Изеннер, аарлығ арғыстар. Піс пӱӱн «Ине тілінің азых чечімі» лекторийін узаратчабыс тоғызын. Піс полған айның ӱзінҷі чечімі кӱнінде тоғасчаң полғабыс, я. Пӱӱл тоғазығлар полбаан, пілдістіг, пістің пу пандемияда, я. Че ам сағын халғабыс Зумда тоғазарға, я. Аннаңар тоғыс апарарға кирек, чоохтазарға кирек. Уламох пу востоковедтер пірігізінің президенттер грантының фонды хоостыра пістің анда тоғыс кӧріл парған, я, хада тоғынҷаң. Аннаңар пӱӱн пастағызын піс Зумда тоғасчабыстыр, я. Аннаңар Зумда тоғазығны асча Евгения Семёновна Торокова, ол Пётр Васильевич Курбижековтың алыптығ нымахтары хоостыра позының сағыстарынаң, позының иткен тоғызынаң ӱлезерге сағынча. Аннаңар прайзын піс удурлапчабыс. Паза піске хозыларға сағынған кізілер саны ӧзер, мин сағынчам, пӱӱнгі кӱнде, я. Аннаңар прайзы лекция истен соң тимнеңер, я, ӱзӱрерге тимде полыңар. Аннаңар тоғызыбысты алғып, я, чолыбыс азых ползын. Евгения Семёновна, сӧс сірерге. Улуғ алғыс, Нина Семёновна, прайзына изенімні читірчем, амды пастирға сағынчам лекцияны. Так, минің пу лекция чарыдылча Пётр Васильевич Курбижековтың 110 чазына толғаннаң пеер. Мында минің экранда кӧрінче бе сірерге? Я, кӧрінче. Че, чарир. Кӧрінче. Кӧрінче. Я, пӱӱн мин сағынчам мында чоохтирға Пётр Васильевич Курбижековтың алыптығ нымахтарынаңар. Ол, сірер пілчезер, тӧреен 1910 чылда Поғалар аалында. 18 частаң сығара ол улуғларның алнында хайлап пастаан, 18 частағдаң ала ол хайҷы, нымахчы санал сыххан. А пастағызын Пётр Васильевич Курбижековтың алыптығ, то есть, ниме, фольклористтер аннаңар пілген, піл салғаннар 1947 чылда. Анда даа Орджоникидзе районында хызылларның фольклорын чығарға ӧнетін, ниме, экспедиция полған. Ол экспедицияда араласханнар Николай Георгиевич Доможаков, Василий Иванович Доможаков, Михаил Еремеевич Кильчичаков, Александр Александрович Кенель, паза анда Иптышев фамилиялығ кізі. Мин аны таныбинчам, аннаңар ады-солын чоохтап полбаспын. Анда даа Кенель позының пічіктерінде таныхтаан Пётр Васильевич Курбижековты уғаа улуғ репертуарлығ нымахчы тіп. Анда даа ол аның пас салған 19 кӧг, анда тахпахтар полған, паза нымахтардаң кӧглер пасхан. Ідӧк «Ах хан» алыптығ нымахтың 12 наигрыш чатханын пасхан. Ол кӱннерде Василий Иванович Доможаков Пётр Васильевичтің пасхан «Кӱн тик хашхы» кип-чоохты, паза «Хара Махачы» нымахты, «Постай Арығның ыры» и «Пағаҷах» сарыны, ырды. «Пағаҷах» ыр ол амғы туста прайзына даа таныс полар, аны «Ӱлгер» ансамбльның араласчылары толдырчалар. Так. Анда дох Василий Иванович Доможаков пас салған Пётр Васильевичтің репертуарына кірчеткен алыптығ нымахтарны. Мында кӧрерге чарир аның 23 алыптығ нымағын пасханын. Но чоохтирға кирек, ол анда таныхтаан аның 34 алыптығ нымах. Ол аны алынҷа чаҷынға пасхан одыр. Че архивный делода ол чаҷынны піс кӧр таппаабыс, аннаңар анкетада пазылған нымахтарны мында кӧзітчебіс. Ну, мында саннары пирче ол хайдағ изерісті пасханын. А піс мында пу нымахтарны алфавиттіг чарып, аннаңар мындағ оңдайнаң сых парған. Мында піс кӧрчебіс хызыл ӧңнең кӧзіділче. Соонаң хаҷан аның пазох ла репертуарын пасханнарында пу нымахтар анда учураннар. Ол «Ай салғаннаң кӱн салған», мында Василий Иванович аны саба истіп, алай хайди пасча «Ай солған, кӱн солған». Ідӧк пу мында кӧрчебіс піс «Аттаң кічіг ах ой аттығ алыптаң арчал Алтын Чӱс». Ну, «Алтын Чӱс» ол нымах аның репертуарында учурапча. «Ябал Ах хан», «Ӧлең Сарығ», хызыл ой аттығ Ах Хыйан Арығ, чібек чилінніг ах сабдар аттығ Алтын Пош хыс кізі. Пу алыптығ нымахтар соонаң хаҷан Пётр Васильевич Курбижековтың репертуарын толдыра пасханда, ол анда пу алыптығ нымахтарның аттары учурапчалар ох. А пу пасхаларының аттары анда кӧрілбеен. Аннаңар мында кӧп кирек полар тоғынарға, пасха хайҷылар, нымахчыларда пу мындағ аттығ алыптығ нымахтар пар ба, чоғыл ба, аны істезерге кирек алынҷа. Но піс мында кӧрчебіс идӧк пу кӧк ӧңнең кӧзіділген алыптығ нымахтар, хайзыларының, ниме, аттары тың на киліспинче пасха, ікінҷізін пасхан алыптығ нымахтарның аттарынаң. Мында Ат Кӧдірбес Ах Хан полған, мында, тізең, ол пасча Ат Кӧдірбес Алып Ах Хан. Анаң Пис Тумҷухты алҷаң Кӱрілдей, анда, тізең, Хара Кӱрең аттығ Кӱрілдей, Хулун Хула аттығ Худай Ханман Хулатай. Сірер аны пілчең поларзар, пу нымахты Семён Прокопьевич Кадышевтең пазып, анаң аны пас салғаннар пу Албынҷы тіп. Ну, Пётр Васильевичтің анда Албынҷы тіп алыптығ нымах пар ох, а мында, тізең, арса ол пастағы адынаң адалған, кӧзіділ парған. А соонаң Хызыл Ала аттығ Алтын Хан. Паға Тӧӧй Алтын Ханнаңар алыптығ нымах пар ох, че пу ады кӧмес пасха. Так. Чоохтирға кирек, Пётр Васильевич Курбижековны тоғасхан соонда учёныйлар аның нымахтар пілчеткенін піле, кӧп пілчеткенін піле, ағаа ӱнетін чаҷын артыс салғаннар. Ол чаҷынны алып, ол соонаң позының алыптығ нымахтарының иң пастағызын «Ай Салғынаң Кӱн Салғы» тіп алыптығ нымахты пас салған. Ол аны 1 сентябрьде 1947 чылда тоозып, институт сразу ысхан. Анда пічігінде ол айланған Николай Георгиевичке паза Василий Иванович Доможаковха. Чоохтаан, сынап оларға пу алыптығ нымах кӧңнілеріне кірзе, пазох ағаа ысханнар чаҷынны, ол хоза позының алыптығ нымахтарын пас пирер тіп полҷаң. Соонаң институттағылар ағаа нандырығ пічік ысханнар, че ол пічік ағаа соонаң на читкен, нинҷе-де чыл пазынаң. Ол позы ол туста Устинкин аалда, наа аалда тоғынҷаң, чуртаҷаң. А пічікті ол пазарға кӧзіткен позының туңмазының адрезін хоостыра Саралазар. Анда ол пічік иди чіт халған ӱр чылларға. Аннаңар 1958 чылға читіре Пётр Васильевич Курбижековтың фольклорный материаллары пазылғаны тоғаспаан мағаа архив фондында. А 6-7 мартта 58 чылда полған пастағы хайҷы-нымахчыларның слёды. Анда Пётр Васильевич араласханох. Аннаңар пасхан Пётр Анисович Трояков, ол аны таныхтапчатхан, хызылларның аразында ол иң килкім хайҷы-нымахчы тіп. Идӧк ол аның репертуарын кӧзіткен, 50 алыптығ нымах пілче тіп. Чоохтирға кирек, пу Василий Иванович Доможаковтың пасха паза фольклористтер аның репертуарына кірчеткен алыптығ нымахтарның аттарын пасхалабаҷаңнар. Татьяна Георгиевна Тачеева ол кӧзітчеткен, аны 40-ха чағын алыптығ нымах пілче тіп. Аннаңар мында Пётр Анисимович 50 алыптығ нымах пілче тіп таныхтапча. Улуғ слёт тустарында Пётр Васильевичтің пазылған «Ӱс хат алҷаң Хан Мирген» тіп алыптығ нымах. Пазағы чылда ол ӱнетін килген Ағбанзар, и ХакНИИЯЛИ-да анаң пасханнар «Ӱс хулахтығ чарых кӧк аттығ Айдолай» алыптығ нымахты. Ол алыптығ нымах соонаң сых парған алынҷа кинденең. Чоохтирға кирек, пу алыптығ нымах паза «Кипчох», «Тасха матыр». Олар Пётр Васильевич Курбижеков изен хазыхта сыхханнар. А паза позының алыптығ нымахтарын ол кӧрерге маңнанмаан. 61 чылда июнь айда ол пазох кил парған Ағбанзар. Мында анаң пасханнар Хамағында Ай Чарыхтығ, Тоғыс хулас сунығ, Хара Кӱрең аттығ Хан Киҷегей алыптығ нымахты. Аны пасхан Ульяна Никитична Кирбижекова. Олох анда даа пас салған Пётр Васильевичтің кип-чоох аралардаңар. А июль айда олох чылда Татьяна Георгиевна Тачеева экспедициянаң парча наа аалзар, анда ол пасча «Тушпах пора харахтығ пора нинҷіні». Ол анда таныхтапча, пу нымахты олар 8 кӱн пасханнар, иртеннең иирге читіре, пірееде 12 час харағыда читіре тоғынҷаңнар. Пу иң улуғ узун алыптығ нымах Пётр Васильевич Кирбижековтың репертуарында. Ол позы аны ысса, пірееде ікі хараа ысчаң одыр. Аннаңар пу нымахты ол туста ол удаа испин сыххан. Анда тіпчеткен узун, паза анда кӧп хорығлығ нимелер пар. Ну, хорығлығ ол событиелер кӧп. Че ол нымах уғаа хынҷаң нымах полған аның чир-суғҷыларының. Олар хаҷан пу нымахты пічікке пасчатханда уғаа ӧрінгеннер. Но идӧк паза тіҷеңнер пу пора нинҷіні пазып майығарзар тіп. А 1964 чылда чайғы туста Пётр Васильевич Кирбижековтың пазылған ікі алыптығ нымах. Аларны пасхан Валентина Евгеньевна Майнагашева, ол «Алтын Арығ» паза «Ай Хуҷын». Пу ікі алыптығ нымах соонаң орыс тіліне тілбестеліп, академический серияларда сыхханнар. Пірсі Москвада 1988 чылда, ол «Алтын Арығ». А 1997 чылда Новосибирскта «Ай Хуҷын» сых парған. Чоохтирға кирек, мин чоохтаам, пу институттың пічік килген уғаа орай. Аннаңар Пётр Васильевич позының репертуарындағы нымахтарны хатап пасхан 1962 чылдаң ала. Анда даа ол хатап пазарға пастап сыххан. Иди ол пас салған «Хан Позырах аттығ Хан Мирген», Ах хан оғылы, «Тоғыс хулас сунығ чібек чилінніг Ах Сабдар аттығ алып хан палазы Алтын Пос», «Ат кӧдірбес алып хан палазы хур чилінніг хара кӱрең аттығ 7 частығ Хурғулдай», «Тоғыс хулас сунығ ах сарығ аттығ Ах ханның палазы 3 частығ Сайын хан», «Алты хулас сунығ сикпіл тӱктіг кӧк пора аттығ Ах ханның палазы Кӧрбе Манас». Ну, мында аттарынаң даа кӧрчебіс, олар уғаа улуғ. Мында прай толдыразына пирілче ол алыптарның хайдағ аттығ чӧрчеткені, олар постары нинҷе частығ полчатханы, паза кемнің палазы полчатханы. Ол андағ кибір хоостыра прай толдыразына пасчатхан. Но пу пічікке тимнепчетсе, пірее алыптығ нымахтарның аттары хысхарыдылҷаң. Иди піс кӧрчебіс, Айдолай сыххан, ол пір ле алыптың адынаң аны. Аның хайдағ аттығ чӧрчеткенін піс кӧрбинчебіс, пілбинчебіс. Так. Мында амох. Так. Пу Пётр Васильевич Курбижековтың нымахтарының аттары. Пу нымахтарны пасхан Альбина Васильевна Курбижекова, Пётр Васильевичтің чеені. Ол аны пасхан аның позының иҷезінің чооғынаң. Евдокия Васильевна сағысха киріп, ағаа чоохтанханҷа алыптығ нымах ол искен Пётр Васильевич Курбижековтың. Мында чоохтирға кирек, прай 109 алыптығ нымах кӧзіт парған. А піс мында кӧрчебіс. Пу хызыл ӧңнең мин кӧзіткем, хайдағ алыптығ нымахтарны пістің пазыл парған. Оларның оригиналларын чарир институтта, архивте кӧр табыларға. Так, пу прай идӧк алфавит хоостыра пиріл парған, аннаңар мында кӧрерге чарир, хайдағ алыптығ нымахтар полған. «Ай салғанаң кӱн салғы». Пу алыптығ нымахты Пётр Васильевич позы пасхан 47 чылда. Аның варианты пар институтта, ол вариант пазылған Анна Васильевна Курбижековадаң. Ол Пётр Васильевичтің туңмазы полча. «Ай Хуучын» алыптығ нымах пазылған Валентина Евгеньевна Майнагашеваның. Идӧк институтта пар варианттар пазылғаннар, олар Коковтың, Кадышевтің, Ульчугачевтің. Албат чонның тӧреен тоғыс холастығ Хара ой аттығ Изіл Арығ. Пу алыптығ нымах пазылбин халған, че аның вариантын пасханнар Альбина Васильевна, то есть Анна Васильевна Курбижековадаң. Аннаңар аның вариантын кӧрерге чарир. Идӧк мында Пётр Васильевич Курбижеков позы пасхан алты холас сыннығ секпелтӱктіг кӧк пора аттығ Кӧрбе Маңыс. Маңыс ол пар пістің архивте. «Алтын Арығ» алыптығ нымахты пасхан Валентина Евгеньевна Майнагашева. Аның идӧк анда пар варианттар, Кадышевтің, Ульчугачевтің пасхан. Мында кӧрчебіс Пётр Васильевич Курбижеков позы пасхан «Алып Хан палазы Алтын Поч». Мында кӧрчебіс «Ат кӧдірбес ала кикчін». Пу алыптығ нымахтың вариантын пасханнар Араштаева, Шандаковадаң. Идӧк мында пар «Ат кӧдірбес Ах Хан». Ну, мында ол, пу алыптығ нымахтың ады тың на тӧӧй нимес, пу Анна Васильевна Курбижекованың пасхан алыптығ нымахха. Че андағ даа полза, анда идӧк «Ат кӧдірбес Кир Ах Хан», «Ат кӧдірбес Алып Ах Хан» тіп адалча. Пу Анна Васильевна Курбижекованың варианты. Аннаңар мында ол кӧмес кӧг сигнең кӧдіріл парған, кӧзіділ парған. Идӧк «Ах азахтығ хызыл тура аттығ Толай Тол Хан». Аның варианты арса пар полар, пу Янгуловтың пасхан. Анда кӧмес аның ады пасха, «Ах азахтығ хызыл тура аттығ Толай Топ Хан» адалча Янгуловтың варианты. Аннаңар пілдізі чоғыл, ол пір алыптығ нымахтың варианттары алай саңай алынча. Идӧк мында пазылған «Ах Маңан аттығ Маңан Сайын» алыптығ нымахтың варианты Семен Прокопьевич Кадышевтің. Мындағ учурапча идӧк «Ах Ой аттығ Ай Мирген», пу алыптығ нымахтың варианты пазылған Янгуловтың. «Ах Ой аттығ Алып Хартыға» алыптығ нымахтың варианты пазылған Семен Прокопьевич Кадышевтің. Так. Анаң андар кӧрзе, «Ах Ой аттығ Кир Хан, Ах Хан». Пу алыптығ нымахха тӧӧй вариант пазылған Кулагашевадаң. Аның ол кӧмес пасха адалча, «Ах Ой аттығ Ах Хан Апсах». Чоохтирға кирек, пу хызылларның алыптығ нымахтарында анда апсах сӧс чоғыл, анда улуғ частығ алыптарны кир тіп адапчалар. Аннаңар мында, сағынчам, кӧмес арса чағын алыптығ нымахтар полар. Идӧк «Ах Сабдар аттығ Алтын Сейзең» нымахты Пётр Васильевич Курбижеков позы пасхан, ол пістің архивте пар. «Ах Хан палазы Сайын Хан», ол идӧк аны позы пасхан, ол парох институтта. «Ах Ханнаң Кӧк Хан», пу алыптығ нымахтың варианты пазылған Анна Васильевна Курбижековадаң. «Ах Хулуннаң Кӧк Хулун», пу алыптығ нымахтың варианты пазылған Сулековадаң паза Кангаровтаң. Аннаңар мин сағынчам, кем сағынча ӱгренерге варианттарны, ол кізінің оңдай пар полар пу варианттарны тиңнестір кӧрерге. Пір алыптығ нымахтың варианттары ба алай пасха алынҷа нымахтар. Так, «Кизер ханнаң Салар хан». Пу алыптығ нымахтың варианты пістің архивте парох. Чоохтирға кирек, пу рукопись Пётр Васильевичтің оолғының институтха пирілген. Аннаңар ол анда нинҷе-де варианты пазыл парған. Ол аны таң алыстырған, таң хайди. Анда ікі-ӱс хати ол учурапча архивный делоны. Мында идӧк алыптығ нымах «Кукуска Тучуң Ах хан». Аның варианты пазылған Анна Васильевна Курбижековадаң. «Палазы чох Ах хан», пу алыптығ нымахтың варианты пазылған Чустеевтің. «Сарығ састың ээзі Ӧлең Сарығ хыс». Пу алыптығ нымахты Пётр Васильевич позы пасхан. Мында кӧрерге чарир, хайдағ хайхастығ аттығ алыптығ нымахтар учурапча. Сарығ хаяның ээзі Чиңме Сарығ хыс кізі. Тайға ээзі Чилік Хая Кӧрбе. Тахалығ пастығ Хан Мирген. Пу алыптығ нымах «Тигір ӧңі кӧк пораттығ Кӧбең Кӧс», аның варианты пазылған Янгуловтың. Ідӧк Пётр Васильевич Курбижековтың репертуарында полған «Тоғыс тӱӱрліг Паламон хам», «Тоғыс частығ Алып Хыс хан». «Тоғыс хулас сунығ Ағ Ой аттығ Алып хан» алыптығ нымахтың варианты пазылған Семён Прокопьевич Кадышевтің. Пу алыптығ нымах ідӧк публикацияға 51 чылда сыххан, аннаңар аны чарир полар хығырарға. Позы Пётр Васильевич пасхан «Тоғыс хулас сунығ Ӱс Хулах», а, чох, ол нимес, пу анаң пазылған, за пічікке сых парған «Айдолай» алыптығ нымах. Ол толдыразынаң «Тоғыс хулас сунығ ӱс хулахтығ чарых кӧк аттығ Айдолай» тіп адалча. Ідӧк «Тоғыс хулас сунығ хылған тӱктіг хызыл хор аттығ тоғыс частығ Хыс хан». Аның варианты пазылған Учугачевтің. «Тоғыс хулас сунығ чібек чилінніг ах сабдар аттығ Алтын Пооч». Пу алыптығ нымахтың варианты пазылған Анна Васильевна Курбижековадаң. Мында «Тошпах харахтығ Поран Инҷе» пістің архивтіг хайралча. А Альбина Васильевна аны пасча «Торыспах харахтығ Поран Инҷе» тіп. Аннаңар пу тирге чарир, пу алыптығ нымах пістің архивте парох тіп. «Тӱн хараның Сай Хара», пу алыптығ нымахтың варианты пазыл парған Семён Прокопьевич Кадышевтің. «Ӱс тӧлге читкен Ағ Ой аттығ Ай Ханат» алыптығ нымахтың варианты пазыл парған ідӧк Семён Прокопьевич Кадышевтің. Пу алыптығ нымах пӱӱл пастағызына чарыхха сыххан, аны тимнееннер фольклор секторының тоғынҷылары. Ол ідӧк Семён Прокопьевич Кадышевтің пайрамнығ чазына чарыдыл сыххан. Аннаңар кем маңнанмаан хығырарға, оларның оңдай пар пу нымахтаң пастағызына хығырарға. Так, «Ӱс хат алҷаң Хан Мирген» алыптығ нымах ідӧк пістің архивте пар. Аны пасханнар 58 чылда, слёт тузында. Ол сағам ідӧк сыххалах чарыхха. Так, «Ӱс хулахтығ, хара хулаттығ Алып Хулатай». Пу алыптығ нымахтың варианты пазылған Янгуловтың. «Халых сунығ Хан Позырах аттығ Хан Мирген». Пу алыптығ нымахтың варианты пазылған Альбина Васильевна, Анна Васильевна Курбижековадаң. Ідӧк «Хамағындай чарыхтығ ах сабдар аттығ Хан Мирген» пазылған Абдиннің. «Хамағында ай чарыхта тоғыс хулас сунығ хара кӱрең аттығ Хан Киҷегей» ідӧк пазылған Пётр Васильевич Курбижековтың 59 чылда. «Хамна тӱктіг хара кӱрең аттығ Хан Тӧңес хан». Пу алыптығ нымахтың варианттары пазылғаннар Янгуловтың, Анна Васильевна Курбижековадаң паза Чустеевтің. Ідӧк пістің архивте хайралчалар Пётр Васильевич позы пасхан алыптығ нымахтар «Хан Мирген», «Хан Позырах аттығ Хан Мирген». Пу алыптығ нымахтың варианты пазылған Кудештеевтің. «Хан Позырах аттығ Хан Сейзен», ол ідӧк аны позы пасхан. Пётр Васильевич ол алыптығ нымахтарны позы ағырчатхан туста, пу 63, 64 чылларда пазылғаннар. «Хара кӱрең аттығ Кӱрелдей» алыптығ нымахты ол позы пасхан, паза «Хара кӱрең аттығ Хурғудай». Мында ідӧк чоохтирға кирек. Харыс тӱктіг аба хара аттығ Хара хан алыптығ нымахтың варианты пазылған Семён Прокопьевич Кадышевтің. Ну, мында мин сурығ турғысчам, Семён Прокопьевич Кадышевтің пазылған алыптығ нымахта анда пазылча харыс тӱктіг хара аттығ Хара хан. Мында Пётр Васильевичтің аба хара аттығ, тӱктіг аба хара аттығ, кӧмес пасхарах. Ідӧк хылған тӱктіг хызыл ой аттығ Ах Хыйан Арығ. Пу алыптығ нымахтың варианты учурапча Кульчугачевтің. Ол кӧмес пасха адалча. Анда хылған тӱктіг хызыл ой аттығ Хыйан Арығ. А, чох, Ах Хыйан Арығ. Ідӧк. Хус ӧскірген алтын хус алыптығ нымахтың варианты ідӧк учурапча Семён Прокопьевич Кадышевтің. Аның кӧмес ол пасха адалча. Хус азыраан алтын хус. Аннаңар мында ідӧк кӧмес пасхалалча. Чоохтирға кирек, пу Пётр Васильевич Курбижековтың кӧп репертуарында кірген алыптығ нымахтар, олар пічікке кирілбин халғаннар. Аннаңар пу варианттарны істессе, чарир полар кӧмес тее кӧзідерге, хайда ол алыптығ нымахтар паза кемде учураҷаңнар. Ідӧк мында кӧбізі чоохтапча позының ӱгретчілерін, хайда искеннерін, аннаңар мин сағынчам, ӱнетін істезіглер иткен кізілер, олар соонаң кӧрерлер. Арса, пірезі Пётр Васильевич Курбижековтың дее толдырғанын истіп, аны позы, вот, чоохтаан. Мында Альбина Васильевна прай 109 алыптығ нымахтың аттарын пирген. Пу аның нымахтары ам піс тимнепчеткен статьяларның киндезінде сығар. Аннаңар ол мағаа чаратхан пыны тузаланып, пӱӱн лекцияда искірерге. Паза ниме чоохтирға кирек? Пётр Васильевич Курбижековтың кӧбізін пазылған алыптығ нымахтар ідӧк кип-чоохтар. И позы ол пасхан нымахтар. Аның олаңай нымахтары анда чоғыл. Кӧбізін аның нымахтары пазылған. Олар пу, хайди чоохтирға, алыптығ нымахтардаң пу нымахтарға парчатхан переходный ниме, ниме, переходный оңдайда нымахтар. Анда кӧбізін учурапча, хайди кізілер пу чилбегеннернең тартысчалар. Чилбегеннер палаларды оғырлапчалар, алай хыстарды оғырлапчалар, кізі чіҷең чилбегеннер. Аннаңар анда матырлар ол чилбегеннернең осчалар, алай оларны тисчелер. Андағ ол ӱс нымах пазылған. Ідӧк аның кип-чоохтары пар. Ол Тасха матыр. Піс аны пілчебіс, ол пічікке тимнеліп сыххан. Аны пасхан Пётр Анисимович Трояков. Анда ол кӧзітче Тасха матырның чир ибіре чӧрчеткенін. Анда аны толдыра, пу кип-чоох толдыра вариантнаң кӧзіділ парған. Кічіҷек солаңай нымахтар Пётр Васильевич Курбижековтың пазылбааннар. Но ол андағ нымахтарны пілген полар. Ідӧк ол позының тахпахтарын пасчаң. Тахпахтарны ол турбиннаң сағынтапчаң, тахпахтаҷаң кӧп. Кем аны пілче, искен, олар чоохтаҷаңнар, Пётр Васильевич, ниме, артист чіли читірҷең пу чоохтапчатхан нымахтарын. Анда матырларның ӱннері хоостыра, алай ба полған на сай кӧгде алыстырҷаң, килістіре сарнаҷаң. Аннаңар мында ол улуғ импровизатор полған. Ӱнетін олғаннарға сағынтапчатхан пірее хынығ сарыннар, ырлар. Аннаңар аны искен кізілер аның тиңнезер паза хайҷы нымахчыны, ну, сағысха кир полбаҷаңнар. Ол прайзынаң артых тіп саналҷаң. А піс мында кӧрчебіс аның 109 алыптығ нымағын. Кем, Валентина Евгеньевна, ол позының «Ай Хуҷын» тіп киндезінде таныхтаан. Аның кӧзіне Пётр Васильевич 103 алыптығ нымахты санаан тіп. Че ол репертуарын пічікке паспаан полар. Аннаңар пу Альбина Васильевна пирген списокты сағам, ниме, тиңнестірер оңдай чоғыл. Аннаңар піс сағынчабыс, пу нимеге тудынып ӱгренерге кирек Пётр Васильевич Курбижековтың репертуарында. Мында уғаа хынығ аттығ алыптығ нымахтар учурапча. Хомзынысха олар, сағынчам, пістің паза пазылбин халғаннар, сыйыс аңайға чіт парғаннар. Ну, кӧзідімге, читі азыр кӱмӱс сызырғалығ ат кӧдірбес чир худайлары Чайаан читі тізе айна. Чазып ӧскен Час хан. Идӧк мында уғаа хынығ аттығ учурапчалар. Ӱс хулас суннығ ала сараттығ сорба сарығ ах талай суғның ээзі. Чоохтирға кирек, хызылларның фольклорында удаа учурапча пу чир ээлері, чил ээлері, суғ ээзі. Аннаңар пу алыптығ нымахтарда олар идӧк удаа учурапчалар, идӧк матырларнаң пірге хайынчалар. Пу, пының хызылларның пу фольклоры пасха полча полар, ну, піс кӧрген, пілген нымахтарның, пу пасха хакастарның субэтностарында пазылған. Ну, кӧзідімге алза, тоғыс хулас суннығ азыр ханаттығ ала сараттығ орай тӧреен орба сарығ. Тайға ээзі Чиліг Хая Кӧрбе. Мин аны уже чоохтаам, андағ. Сарығ састың ээзі Ӧлең Сарығ хыс. Сарығ Хаяның ээзі Чиңме Сарығ хыс кізі. Тайға ээзі Чиліг Хая Кӧрбе. Ікі пастығ ӱлгер хара аттығ Ӱлгер Мӧке. Ікі пастығ ӱлгер хара аттығ Чек хан. Ікі тайлығ Хулатай. Мында чоохтирға кирек, пу Сулекованың паза Кадышевтің пазылған алыптығ нымах, ол адалча «Ікі туғаным Хулатай». Аннаңар мында пілдістіг нимес, орта пазылған алай орта пазылбаан пу ікі тайлығ Хулатай ады пу алыптығ нымахтың. Кӧк пӱӱр тирізі хуйахтығ Кӧк хан. Пу алыптығ нымах идӧк пазылған Семен Прокопьевич Кадышевтің, ол киндеге сыххан, «Кӧк хан» тіп адалча. Аннаңар мында кӧмес мин пасха кемнердің варианттары учурапча. Ол сағам пічікке алынҷа кинденең сыхпаан варианттар кӧзіл парған. А хай пірее алыптығ нымахтар, олар киндеге сыхханнар, аннаңар олар мында кӧзіділбеен. Но сағынчам, мында пу варианттарның тоғынза, хоза паза наа алыптығ нымахтар кӧріл сығар. Так. Минің всё. Чоохтир чооғым тоозылды. Сурығлар пар полза, сурығларға нандырам. Сурығлар? Минің пар сурығ, чарир ба? Я. Евгения Семёновна, сірердезер, пу Пётр Васильевич Курбижеков уғаа чахсы, таланттығ импровизатор полған, я. И нинҷе кӧп алыптығ нымах ол толдырҷаң анзын. Валентина Евгеньевна Майнагашева идӧк тіпче, 110 алыптығ нымах ол толдырҷаң, я. А паза сірердезер ол олғаннарға хайдағ-да нимелер хысчаң. Орта сизіндім бе, алыптығ нымахтарны олғаннарға хысчаң, я? Чох, олғаннарға пу пағаҷах тіп, ниме, олғаннар поэзиязын, я? Я, ӱнетін. Ну, ниме пар, нымах «Кӱскӱнің пағаҷах». Хайда пу пағаҷахтаң сурапчалар, ноға аның азахтары узун, холлары узун, ол ағынандырча идӧк сарын хоостыра. Ол ӱнетін олғаннарға аны килістіре иткен. Идӧк аның пар, ну, чоохтирға кирек, ол туста олғаннар улуғларнаң хада чӧрҷеңнер, алыптығ нымахтарны олар кічігдең ала тыңнаҷаңнар. Аннаңар мин сағынчам, олар кічігдең ала идӧк пу алыптығ нымахтарны исчеңнер. Пу хайҷылар киліпсе, анда улуғ ӱлӱкӱн саналҷаң. Ол туста телевидение, андағ ниме чох полҷаң. Аннаңар прайзы чыылҷаңнар, пу хайҷы алыпчатхан туразынзар. Анда прайзы тыңнаҷаңнар. Хараа тооза одырып. Аннаңар мин сағынчам, мында олар ӱнетін олғаннарға тіп ниме итпеҷеңнер. А олғаннар кічіг ол, ниме, піди оларны хайди ӱтертісчең андағ ӱнетін сарыннар полҷаң, олох Пухта Кірестің, анда аң-хустарның сарыннары, оларны олар искірҷеңнер. Олғаннарға чарыдылған фольклор, я, анда. Я, анзы. Я хотела. Я не совсем поняла, вот сказания, они хранятся в вашем архиве, да, которые не опубликованы, я имею в виду? Ну, там только те, которые выделены красным. Красным. Да. А остальные все опубликованы? Они просто не записаны остались. А, не записаны. Да, я поэтому там говорила, какие варианты у кого можно будет посмотреть. А, да, да. То есть они не записаны остались. Потому что очень интересно, вот некоторые сказания шорские, названия один в один. У нас есть Чабал Хан Мерген, потом Ӱч Хатығ Ах Хан, то есть было бы интересно сравнить, сопоставить, поэтому я вот для себя записала. Доклад очень интересный, спасибо. И жалко, что, конечно, вот, что не все тексты записаны, не все сказания записаны, очень жалко. Ну, здесь просто так уж сложились обстоятельства, видимо, потому что я уже говорила, что письмо он получил поздно. И, соответственно, у него уже, получается, он 62-го года начал писать, и в 66-м он уже как бы умер. И вот за это короткое время он сколько смог, столько написал. Притом, если смотреть, то у него, получается, в течение там месяца или 2 месяцев он записывал по одному героическому сказанию из своего репертуара. То есть это было тоже такой титанический труд. Да, конечно. Чтобы это всё успеть написать. И переводил сам, или сказания остались без перевода, да? Они все на хакасском языке. У него первое сказание, которое в 47-м году он, то есть написал, оно было на кызылском диалекте. Остальные все уже на литературном хакасском. Ну, понятно. Да. Очень хороший доклад. Вот мне захотелось тоже сравнить, изучить. Очень здорово. Спасибо большое. Ну, это первый такой полный список названий алыптығ нымахов, да. Потому что до этого в основном только перечисляли количество алыптығ нымахов, сколько примерно, а здесь уже список. Да, и с вариантами, это очень, очень интересно. Ну, там надо будет ещё уточнить, потому что Анна Васильевна, она родная сестра Петра Васильевича, и точно, и понятно, что она слушала его и могла вот вариант от него перенять. И Семён Прокопьевич Кадышев, он тоже очень тесно общался с Петром Васильевичем. И возможно, что у них мог быть просто один общий источник, потому что они слышали одних и тех же сказителей, которые раньше жили. Ну и другие, там я в основном указывала сказителей, которые жили в Ширинском и Орджоникидзевском районах. Пётр Васильевич, он был единственный, ну, не совсем, может быть, в то время, кто специально ездил по аалам, деревням и специально исполнял алыптығ нымах. И поэтому он ездил и по Орджоникидзевскому району, и по Ширинскому району. Здорово. Изеннер, Евгения. Изеннер. Ниме, уғаа чахсы, ниме, чыып алғазар че. А ниме, мында ХакНИИЯЛИ-да ханҷа ам пар, ниме, олаңай пічікте пазылған, ниме, алыптығ нымах? Пӱӱнгі кӱнде. Ну, мин анда кӧзіткем, пу докладха мин тимнепчем, анда 18-че алыптығ нымах кӧзіділ. Но анда ӱнетін кӧрерге кирек. Книга поступлений, да. Мин анзын сыныхтабаам. Рукописный вариант, рукописный, который сығарылбаан ещё. А, сығарылбаан? Я, рукописный. Ну, 14, 15-че пар, наверное. А мин искем, 300 азыра анда сірернің рукописный вариант пар, андағ нимес пе? А, чох, мин Пётр Васильевичтеңер чоох апарчам. А, чох, мин прай сағынғам, прай алыптығ нымахтар чағ андағ пар. А, пілбинчем. Пір саринаң чоохтирға ханҷа ол саба, потому что анда піреелері читіре пазылбин халғаннар. Аннаңар анда піди саназа, анда 200-тең азыра. Но прайзы толдыра пазылбаан. Пілдім, но, но. А піди, ниме, пір алыптығ нымахтың же ӱнінде пу сӧстернің хоостыра андағ хандыр полча, андағ тоғыс апарыбызарға же. Хайди ол пазылған, полған сӧстің позының анда тирең сағыстары парза. Хайди анда че полған сӧстің пар нимезі, мындағ обозначение таңмалары же, тирең же, пір ле нимес таңмазы же, пір ле оңдай нимес, а полған контекст хоостыра кӧрзе, кӧріп аларға хайда анда ниме, ну, обсуждать полып аларға же, хайдағ, ол хайди пазылған, хайдағ ритм анда парча, я. А хайда анда ол, мин Айдолайды хығырғанда, мин анда піди ол хызылларның сӧстерінің піди кӧмес піди олаңай хығырчазың, анда кӧп сӧстер, кӧп сурығлар, ниме, піди сых килчелер, аны пілбинчезің хайди, анда одырарға кирексі. Пірее ниме, алыптығ нымахты алып алып, піди обсуждать полыбызарға же. Одырып аларға, чоохтазып аларға, хайди ол пӱткен, хайдағ сӧстернің, хайдағ алыптығ нымахтарның, ниме, чағын андағ ох обороттар же, піди кӧрібізерге же. То піс аны могли, хайди дее орысча чоохтаза, хазах тілінең маленько, ниме, более-менее, ниме, хайдағ-да структурный, чёткий, мындағ научный, может быть, ниме, анализ идібізерге же. Ну, пістің алыптығ нымахтарның тілін ӱгрен парча Надежда Степановна Чистобаева. Ол, я, пу алыптығ нымахтарның хоос тілін, ӱнетін стилін прай ӱгрен парча. Аның позының монография сыххан, ол ам аны узарат парча. Аннаңар мин сағынчам, ол нимелер прай аның тоғызында кӧзіділер. А сірер чоохтапчатхан оңдай, ол ниме, кӧбізін палғалыстығ лингвисттернең. Анда именно лингвофольклористиканаң айғасчатхан кізі кирек кӧрерге. Ол анда даа полған на сӧсті прай саринаң кӧрер. Орта тузаланған алай тузаланмаан. Пістің удаа полча, пістің, ниме зе, архивсер кірче беловик, черновик нимес. Аннаңар пол парча пірееде, пу, ну, ниме дее, хайди, пазылған нимені анаң хатап хобыра пасчалар же, беловикке. Анаң ол документі архивке кірчелер. Аннаңар удаа пол парча пірее туста, пу хобырчатса туста, ниме, алҷаас сых килче. Анда пірее сӧстер пасха полып парча. Кӧзідімге анда пу сағай кізі пасхан хызыл кізінің. Ол сӧстерді саба пазыбысча. Пірее туста сағай сӧзін кирібісче. Например, сірер ам чоохтазар пу Айдолайды. Анда прай чирде парча пиҷе. Ол сағайларның. Пу хастар, пу хызыллар, олар чиҷе тіпчелер. Анда идӧк пу ниме сірее сӧс, олар хызылларның прай сірее парча. Ну, пускай, я же. Хайда. Анда ол пастағызында ла сірее парча, а пасха чирде прай тахта, тахта. То есть анда прай алыстырған. Аннаңар сірер тіл кирен, тілді пілерге сағынчазар, сірерге кирек архив документін кӧрерге. Пу сыхлаан редактированный тексттер. Аннаңар пірезі мында алыптығ нымахтарды ӱгрет парчалар же, олох Добровтың. А ол прай ниме, редактированный. Ну, пілдім, анда ол, ниме, хайди орысча чоохтаза, вот, мин сағынчам, литературный пу ниме, перевод литературный тілге хайди айландырчалар, я, сынында ол уже прай нимені сындырча. Анда пу знаки пунктуации, мин сағынчам, анда кирек, ол тоғынарға кирек. Ӱнінде алыптығ нымах ол уже, ниме, хайди орта чоохтаза. Анда ол хайди полған на кізі, ол пунктуацияларны ол пасхарах итче. Ол же тіріг ниме, ол сӱӱ тартча, хайда-да пасха чирде тохтапча же. А хаҷан аны піди формативно мындағ тілге киріпчелер же, и всё, и смысл хайда-да алыс парча. Хайда-да піс хайди-да кӧмес пасхарах парча, сағынчам. Аннаңар мин сағынғам, может, ниме, рукописный саринда же, хайда чол ол сығарылбаан литературный тілге же кӧріп аларға, хайди анда пазылған, хайди ол позы пасхан, хайдағ сағыстаң ол аны пасхан, анда, ну, мин сағынчам, ол хынығарах полча анда, ниме, хастын аларға же. Анзы андағ сурығ сағынчазар. Но пістің пу самозаписьтер, но пу хайҷы хаҷан позы пасхан же позының алыптығ нымахтары. Пістің анда пар Курбижековтың, Тадановтың, анаң Комотай Бастаевтың, Сазанаковтың, олар постары пасханнар. Оларны анда кӧрерге чарир. Но мин тирбін, пу Пётр Васильевич Курбижеков, ол ниме, аның пунктуация, ниме, килістіре нимес. Ол анда, ол 60 чылларда пасханда, ол строфаларға чар сыххан. Ну, строфалар парча, я. И анаң пол парча, ікінҷі строфа тоозылча, ол анда точкалар турғысча. Кирек, кирек нимес, ол анда прай чирде точкалар парча аның. Ол туста алыптығ нымахтар газетада сыхчаңнар за. Аннаңар ол аны хығырып, идӧк, ниме, точкалар турғысхан. Я. То есть ол пунктуацияның тың на килістіре ни полбас. Че піди это ниме чахсы, хаҷан аудиозаписьтің расшифровка парча. Я, я, охтап. Но сірернің аудиозапись пар, я, анда? Чох, пістің анда аудиозаписьтер, вот, хомзынысха чоғыл. Пістің аудиозаписьтер кемнерде? Аудиозаписьтер. А, ну, радиода ла записьтер апарғаннар. Аннаңар пу Курбижековтың «Айдолай» ла запиське кірген. Хаҷан аны пу 59 чылда хығырғаннар, мында институтта пічікке пасчатханда. Олох туста, ниме, радиода ол запись иткен. Но сірерге кирек хайди дее ол радионың, ол прай архивтегі алып аларға посха. Анда кирек чоғыл, радиода олар олаңай ла тутчалар. Анаң соң тастапчалар. Мин аны искем иди, олар анда кӧп ниме, наа ниме чыыл парза, олар иргі нимені прай тастапчалар за. Аннаңар анда хайдағ-да период пар, хаҷан олар уже ниме, анаң андар тутпинчалар за. Аннаңар ол архивті кирек, мин сағынчам, хайди дее тартып аларға, алып аларға, и дублировать полза ба, алай ба цифраға кирібізерге же. А то, получается, піс пір ле саринаң парчабыс, а пасхазын кӧрбинчебіс. Мин пу радиозар чӧргем, радиода кемнең хада, Светанаң хада чоохтасхам, ну, анда сарыннар кӧмес піди алғам. Че олар кӧп нимені пирбинчелер. Ну, ам, ниме, хайди авторское права, ниме чылар. Аннаңар чоғыл андағ оңдай. Ну, пілдім. Так, сурығлар паза пар ба? Аха, ещё кемнің сурығлар пар? Евгения Семёновна, мин сурығ чарир ба? Сірер тизер, вот Пётр Васильевич Курбижековтың пірее алыптығ нымахтар пазылған, анаң олох нымах Анна Васильевнадаң пазылған, я, паза Пётр Васильевич Курбижековтың оолғынаң пазылған, я. Пар ба андағ пір нымах, оларның ӱзӧлеңнең пазылған, и аны ӱс пасха вариант чіли санирға чарир. А, вот, оолғынаң пазылған нымахты мин пілбинчем. Оолғы аның Валериан Петрович, ол 70 чылларда, анда Кизір хан, Салар хан алыптығ нымахты пирген институтсар. Но Альбина Васильевна теен, ол аны позы пабазынаң пасхан. Пабазынаң, я? Я, пабазынаң. Ол Пётр Васильевичтің алыптығ нымахтар пасхан ох одыр. Аннаңар пу алыптығ нымахты ол институтсар пирген. Но анда Альбина Васильевна тіпче, институттағылар аны кӧмес, ниме, редактировать полтыртханнар. Ну, видимо, литературный тілге, я? Чох, анда, ниме, персонажтар. Отрицательный персонажтар, ниме, аннаңар, ну, хайди пістің, ниме, ол туста же Хулутай, например, аны ӧӧн герой итпин, Албынҷыны герой идібіскеннер, вот андағ ох оңдайнаң. Аннаңар анда пар Анна Герасимовна Хобыр пасхан алыптығ нымах. Вот мин сағынчам, аның пасханын и паза пу Валериан Петрович алған рукописьті тиңнестірзе, хынығ поларҷых. Арса анда кӧрінерҷік, хайда хайди алыстырылған. Ну, пілдістіг, аха. Альбина Васильевнаның піди чоохтазарға киліскен ме сірерге? Анда пірее пічіктер халған ма Альбина Васильевнада? Может, пу кемнің, Валериан Петровичтің пазылған, алай Анна Васильевнаның хайдағ-да ниме пазылған, хайзы пістің архивте чоғыл институтта. Ну, ол теен Валериан Петровичтің пасхан нимелері пар. Аны просто холы читпинче ниме иптестірібізерге. Сығарарға, я. Ну, ол чоохтанған, пілбинчем, анда хайдағ алыптығ нымахтар халған. Ну, ниме пар теен. Ол позы идӧк ниме, ам хайдағ алыптығ нымах пасча. То есть позының хайди творчествоны парча. Ну, мин сағынчам, соонаң оңдай сыхса, ахча саринаң публикацияға ниме чізе, анда даа олар пирер ол нымахтарны. Сағам ниме, позында тӱсче. Анда паза пу список, тігі аймах пасха мындағ чапсых аттығ алыптығ нымахтар парлар, я, прай, ниме, анаң мындағ алыптығ нымах, тоғыс тӧрліг Парамон хан, я, или Паламон хан? Аны ікі пасха адапчалар. Парамон или Паламон хан. Аның тексті пар ба пісте? Анда поларға кирек, че пасха кізінің пазылған. Аха, Петр Васильевичтің нимес, я? Чох. Мин, вот точно чоохтап полбаспын, анда. Мин статьяда учураам, Валентина Евгеньевна, ол алыптығ нымахтаңар пасча. Чоохтап. Я, вот мин тоже хайди, ниме, пу институттағылар ниме иткеннер же, ол хайҷыны пасха ызырға. Хамнар ол туста ниме за, хайди чоохтирға, почётта полбааннар. Аннаңар олар, вот, ундуғам, хайди хайҷыдаң олар пасханнар, но анда теен аны кӧмес ниме, редактировать полтыртханнар. Но ол алыптығ нымах пар институтта. Ну, че алғыс ползын. Кемнің хайдағ сурығлар пар? Мында ещё ниме, сурығлар сурапчалар, кем, Кристина Кичеева. Радиода пірееде архивтегі хайҷылар ысхан алыптығ нымахтарны эфирге сығарчалар. Ну, мында кем позының аны комментарийлер идібізер. И кем ещё айфон, кем ысхча, мында хайда оларны истерге чарир, алыптығ нымахтарны, мин сизінгенде, я. Ниме, сурығ. Ну, Хакас радиозы сығарчатса, Хакас радиозының сайтында пар поларға кирек. А піди дее олар ниме, амғы туста аудиозаписьтерді ниме итпинчелер, сығарбинчалар. Хайди авторское право, типа, ниме итчелер. Но пу 2000 чыллар алнында олар хайди-да тарих алғаннар чонға. Аннаңар хай пірее кізілернің постарының хайди, ну, копиялары пар. И олар тыңнапчалар ол алыптығ нымахтарны. Радиода пу как раз ол алыптығ нымахтарны бобиналардаң компакт-дисктарға пасчатханда, анда тоғынған же, 98, 2000 чылларда, 4 чыл чізе. И как раз ол чылларда ол магнитный ленталарда полған алыптығ нымахтар хай піреелер чіт парғаннар. Ну, в общем, олар же ленталар же магниттар рассыпаться полчалар же, ухталчалар же. А компакт-дисктар тоже может сын парарға. Я, ол тоже мындағ ізестіг нимес. И мин, блин, ол нимелерді кӧрдім, айласынып чоохтаза, чоохтазғам, анаң анда же кем пастых полған, Устяхин чізе, мин тим, блин, пу нимелерді ікілер копия идерге как минимум кирек чізе. Ну, грубо говоря, пофигу, ну, орыстарның зымырға нафиг кирек ол нимелер чізе. Мин ана позым алынҷа нинҷе нимелерді хубырға маңнанғам, хубыр полғам, и то прайдох, конечно, мин хубыр полбаам, пу пурун Кадышевтің пір нымах пастағы нимезі чоғыл, Курбижековтың ещё нимезі, анда-мында піди пол парғаннар чізе. И вот Слава Кученов, может, пірее чирде хайзы нимелерін хубырға маңнанған, я, ам анда таң прай нимелер таң чоғыл, анда 200 компакт-диск азыра прай хубырылған нимелер полғаннар. А бобиналар пілдістіг тастал парғаннар. Ол бобиналарды вообще тастабасха кирек полған. Вот там сағынза вообще, ол плёнкаларды просто тастаннар. Мин, блин, хайди можно идерге, я. Так надо было архивке аларға. Хотя бы піссер, алай пу нимезер, вот именно же, ну, пістің же тоже, вот, піс тоже же, ам даа піс же кӧп нимені читіре сағынминчабыс. Даже ам даа піс позыбыстың нимелерібісті читіре сағынминчабыс. Ну, кӧзідімге алзам, піс хайда-да, ну, піс позыбыстың тоғысты читіре фиксировать полбинчабыс, допустим, я. Ну, кӧп нимелерді фиксировать поларға кирек, аны хайралларға кирек. Пістің электронная база данных чоғыл. Вообще просто чоғыл тадарларның. Иптіг пір чирде чыылған, архив иділҷең, прай вот піди тілліг информация пірдее, ну, чоғыл пістің. Аны кем-де итче. Можно база идерге кирек андағ. Аны, конечно, аны идерге кирек, сынап чоохтаза, ХакНИАЛИ, алай база, то есть ХакНИАЛИ-да база поларға кирек, анда нинҷе-де кізі электронный архивисттер поларға кирек, компьютер архивисттер, не просто. И ол копияда нинҷе-нинҷе база данных поларға кирек. Пір ле копия нимес, минимум ӱс-тӧрт копия поларға кирек. Минимум, я, я, копия. Потому что, я, и поларға кирек аймах пасха компьютерлер системаларында, потому что жёсткий диск ол унал парча, ол всё, жёсткий дискке пір пазылза, ол всё чіт парар. Аны нинҷе-нинҷе копия идерге кирек. Минимум тӧрт копия, допустим, чтоб ниме, и нинҷе-нинҷе кізіде поларға кирек. И ол, конечно, хайралларға кирек, ол хазна хоостыра кӧдіріліп, прай ол нимелер турғызыларға кирек, а особенно алыптығ нымахтар, потому что ам даа даже ол чазында нинҷе алыптығ нымахтар пар, оларны скан идерге кирек, именно рукописный фонднаң скан идерге кирек. Полған на чазын скан идерге, ниме идерге, и алынҷа сканированный сығарарға нимес, редактированный нимес, именно сканированный. Просто скан. Я, алыстырбаан, я, я. Потому что кізіге кирек ещё почерковедтер, олар тоғынчалар почерктең. Хайди кізі мічікке пасчаң, хайдағ нимелерні же. Піс кириллицанаң пасчабыс. Пілбес, піс ещё хайдағ нимеге кірібізербіс, может, латиницаға хаҷан піс ӱчӱн кірібізер, я. А ол уже фактор полар. Ну, сынап, ниме. Могут латиницаға, мин, допустим, оны латиницаға кірерге сағынчам, я, всё, кириллица чох пол парар, условно тіпчем. Алай чох, алай хыдат тіліне кірібізерлер, я, и ол мічікте халған нимелер, ол фактор. Вот піс ам пасчабыс, піс ам чоохтанчабыс, пу тоже ж факт, мына же тоже хайралларға кирек. Пу же тоже хайдағ-да культурная ситуация, я. И кем-то айғасча, кем-то вот. Мин піди хахапчам, 109 алыптығ нымахтың адын пас пирген Альбина Васильевна. Ол аның чооғынаң сых килген же. Анна Васильевна. Чох, Альбина Васильевна. Альбина Васильевна. Альбина Васильевна. Евдокия Васильевнаның чооғынаң пасхан. Иҷезінің. Ну, піди хахапчам, 100, ну, если сын полза, ам сағын мутшым, а пір кізі ӱзін нымахты чоохтап полар ба, чох, ол уже физически невозможно сағынза, чізе, полған на нымахты хайди ниме чоохтап одырарға, ол уже піди илбек кізі. Ниме, кізі олаңа даа чоохтан, чоохтан, ӱзін алыптығ нымахты чоохтап полар даа, піди сағынза, чізе. А ведь... А Валентина Евгеньевна ниме же чоохтапча, пу аның искен кізілер тіҷеңнер, полған на килзе, наа алыптығ нымахты чоохтапча. Конечно, конечно. А Альбина Васильевна тіпче, ниме, олар тӱсті кӧр полҷаңнар. Пу алыптарны хайди полчатхан. Анаң олар, ниме, тӱсті кӧр полып, анаң чоохтапчаңнар. Так вот, ам мында кем пу талантлығ хаҷан килгенде, чізе, ол чоохтапча алыптығ нымахта хайди ол Манасты ниме чізе, ол анда ікі кизекке чарча нымахчыларны, пір сын нымахчылар, а пірсі кем сын нымахты чоохтапчатхан, хубыра чоохтапчатхан кізілерді чізе. Так вот, ол чоохтапча сын нымахчылар, олар тӱстең алчалар, кӧп нимезі кӧрчелер анда чізе. И ам сизінгенде, конечно, оларның сюжеті, олар уже постары пӱдірҷеңнер, ниме, тӱс хоостыра чізе, иди сизіне килзе, кізі же сағынча сыбыра, а кізі хоза сағынмин полбинча, кізі хаҷан даа, ну да, ниме, хоза сағынча. Хоза сағынмин, а компьютерлі хоза сағынминча. Я, а кізі хоза сағынча сыбыра. И, конечно, олар сюжетті пӱдірҷеңнер, конечно, олар уже ол хайди-да, ну, законнарын пілҷеңнер, кӱстенҷеңнер хайди нименің тӱске кіргенмен, ну, оларның хайди-да доступ марсы полҷаң информацияға, хайди-да оңдайнаң кірҷеңнер. Ол же илбек нимелер, конечно, ниме. Ну, 109 алыптығ нымахты піди сағынза, піди кӧп ол. Ну, ещё чоохтирға кирек, аның узун алыптығ нымахтар полҷаң. Иң хысхазы 4000 же строфалығ. Ну, да. Аннаңар санап сыхханҷа миллионға чит парар. Пістің ниме, піди сағынза, пу прай, вот, сығарылған полза, конечно, вот, сығарарға кирек рукописьтернең хада, ноға рукописьтернең хада, потому что ол алынҷа культура, мічікке киргені. Ол тоже культура. Аны тоже чон пілерге кирек, потому что мічікке кирген ол пір ниме, а чонға тарапчатхан ікі ниме, ол редактирование, иткен ниме, ол тоже культура. Ол ікі ниме, я. Хайди кізі мічікке пасча, и хайди кізі чарыхха сығарча. Потому что чарыхха сығарчатханда анда идеология турча. А идеология не только музыка, в смысле, не только политическая идеология пар, а ещё культурная идеология ол тоже пар. Кізі хайдағ нимені чарир нимедегі, алай чарабас, я. Даже вот піди алҷаас, а піди алҷаас нимес, я. Мынзы сагаизм, тігзі анда, я. Ол тоже идеология. Политика нимес, а кізінің позының кӧрістері, я. И аны тоже кӧрерге кирек, ол тоже істезілҷең ниме. Ол хынығ нимелер, я. И, конечно, вообще хандыр илбек тоғыс, мин сынап чоохтаза, тархапчам сірерге че алыптығ нымахтарны. Иди айғасханнарны, че хандыр тема. Блин, ол вообще мындағ мусорный, хайдар даа, хайдар лекцияларда чӧрерге можно, пірдее тудығ чох, вообще хандыра. Ну, алыптығ нымахтарны хығырарға пір, а, ниме, ойнирға ол ікінҷі нимезі. Идӧк даа пу пірсі, ниме, пик сағыс кирек, ундутпасха. Хайдағ алыптығ нымахта, хайдағ нимедеңер чоох парча. Ну вот, я, мында даа ещё же постың тадар алыптығ нымахтары, а пасха чоннарның алыптығ нымахтары, оларның тиңнестірзе. Ол пида хандыр ниме, мында, конечно, пір институт кирек, алынҷа алыптығ нымахтың институты. Мында, Сергей, мында алыптығ нымах, ол иң пастағызын кирек аны сығарарға, ызарға кирек, я. А хаҷан алыптығ нымах иң пастағызын піске кірче, ол кӧмес пасха ниме. Ол арса литература. Ол пасха ниме, мин аны чоохтапчам. Я. А мында ызарға, мында сыххан, я, ол ниме, оңдай хайди ол аның сыхча, вот аны, мин манасчыларда искем, иди кӧргем, я, анаң ниме, мин сағынчам, пістің пу ниме, хайди тирге, ол прай тілдің палғалыстығ нимезі, я, хайди ол тіл чуртапча чонда. Чонның істінде тіл чуртапчатса, аның андағ оңдай сыхча, я, хайди алыптығ нымах оңдай же сых килче піди. Ол, мин сағынчам, пістің пу кӧмес палғалыстығ нименің зе, хайди орта чоохтаза, кӧрістің, я, ол же ниме, мындағ нимес, хаҷан ниме, пістің пу, мин хайда-да газетада хығырғам, Пётр Васильевичтің, ол тіпче, тӱзімде тіпче, килгеннер тіпче, анда ниме, алыптар, я, и чоохтааннар, пістіңер чоохтап пир тіпче, алыптығ нымах че. Анаң ол алыптығ нымахта чоохтанған, пілбинчем, хайдағ аттығ ол алыптығ нымах. Анаң соонаң иҷезі тіптір, а син тіпче хайдаң пілчезің пу алыптығ нымахты? Ол алыптығ нымахты ысхан кізі хай-хай пурун ӱренче. А Пётр Васильевич аны пірдее испеен. И хайдаң ол аны сых килгенче. Вот анда, мин сағынчам, пістің, хайди, пістің олаңай ла нимес ол алыптығ нымах, ол пістің, орта чоохтаза, пістің пу духовный культураның пірсі. Ол Библия ох нимезі, мин сағынчам, анда саңай тирең нимелер, анда кӧрістер орта, я, хайди чуртаста тудынарға кирек, хайди поларға кирек, аннаңар алыптығ нымахты пӱӱнгі кӱнде хайди дее, ниме, кічіг палаларға сығарарға кирек. Школаларда же, как образовательная система хоостыра. Но образовательная система тоже анда кирек, ниме, хайди дее адаптировать поларға, кӧмес. Чтоб палалар оңнанар. Мин национальный школада пу ниме, Албынҷыны алып, ниме, анда палаларнаң хада кӧмес анда иткелче, я. Хайди дее, тадар тілін читіре оңарбинчатхан палаҷахтар, паза, ниме, олар ол нимені кӧрбинчелер. Олар пу сӧстің, хайди че, татханын, ниме, тут полбинчалар, пілминчелер. Анаң хаҷан оларнаң хада одырып, полған сӧсті расшифровывать полып, я, полған алыпты, хайдағ ол піди чоохтазып, чоохтазып, ағырин кӧлҷе образтар хоостыра, я, ол палалар тартыл парысханнар. Тартыл парысханнар. Анаң ойнап чатханда, анда пір хызыҷах ойнаан, ниме, пу кемні, Ӱзӱт Арығны ойнаан же, анда хаҷан пу ӱс азахтағы же, пу же, ниме, ат, мындағ, я, аттығ же, я, Ӱзӱт Арыхты. Анаң ол ойнап чатханда, кем, учителі кӧргенде тіпче, от тіпче, Айна тіпче, саңай че позын кӧзітче тіпче. Анда хатхыр, ну, хандыра, вот, сында пістің палалар, олар, ол ниме, мин сағынчам, олар даа орта салып пирзе, олар аны прай, ниме, амзирлар, чирлер, ниме, татхан оңдайын сизінерлер, че ол тоғысты идерге кирек, я, апарарға кирек. Піди пістің чиит тӧлге ол нимені читірбезібіс. Піс аны, хайди че, научный саринаң апарыбыс, я. Хайдағ-да орта нимелер чоохтирбыс, я, че сында ол алыптығ нымах, ол ниме, ол тіріг ниме. Аны кирек хайди дее тірілдірерге, я. И кічіг палаларның хайди дее миистеріне кирерге, олар аны истерге киректер. И олаңай ла нимес, может, пӱӱнгі кӱнде кӧмес пасхарах идерге, я. Алай пу же японский аниме же, оңдай же хоостыра, олар же хандыра итчелер анда. И ниме, ол анименің анда музыкальный хандыра иділіг прай, пу ниме, повествование хандыра иділіг прай, хоостығ хандыра же, анда художниктер хандыра хоостапчалар. Мин сағынчам, пістің пу алыптығ нымахта хайди дее кирек разный варианттың сӧрні кӧдірерге. Жанр, разный жанрларның же тартығы. Чтобы палалар ағаа тартынғаннар, кіргеннер, анда кӧрерге кирек. Андағ же. Я, сірер орта сағынчазар. Пу тіл саринаң алыптығ нымахтарны, ниме, мин сағынчам, кӧрерге, пілерге кирек. Ойнаң хығырчаза, анда сӧстер ле парчаза, анда пілдістіг полбинча. А анда пістің алыптығ нымахтар, піди фольклорда даа кӧрзе, пістің сӧстер, олар, ниме, кӧзітчелер, кізіге харахха кӧрінче. Вот алып хайди тимненче, хуяғын хайди кисче, анда садығын хайди тартча, ол прай, ниме, подробно же, и ещё последовательно парча. То есть аны хығырчазың, а син кӧрчезің, хайди ол тунанча. Хаҷан нойма соонаң нойма кис парча. Евгения, анда ещё пір сурығ мин хотел сурыбызарға. Мин Альбина Васильевнанаң чоохтасхам, ол тіпче, мының алнында че полғаннар тіпче, мындағ матершинный алып нымахтар же. Ол ниме, анда тіпче, алып тіпче, харамыс палығ, хайди ол анаң ол тіпче, ниме, хаҷан тіпче, ол тӱртигінде тіпче, аның тіпче, Піс эфирде. А, я, я, ну, ниме, мин чоохтапчам, мындағ же, ол полған ма, андағ ниме же, мындағ тоғыс ымыр хылғы, я, анда, ну, анда, мин сағынчам, хомай ниме чоғыл анда. Анаң анда ол алыптың ады чалысчатханда, аны кем, Алтын Чӱс пе, алай кем алып аны хылыстаң сапханда, прай пу ымырхалар тоос чирге тӱс парғаннар, анда сегірлепчелер же. Ну, ол алыптығ нымахтың піс ӧӧнінде чоохтаза, піс прай ниме пілбинчебіс, сынында, кӧп нимені хыйа кизібіскеннер совет ӱлгӱзі тузында же, че ол ниме полғанза. Вот анзын саринза, кем аны истісче, орта чоохтаза. Ну, мин андағ алыптығ нымах хығырғалахпын, пілбинчем. Че анда учурапча пу Чалас оол, ол хубы чалас чӧрче. Соны анда, андағ нымахтар пар. Хаҷан ол прай хубы чалас чӧрче, чалас чӧрче, анаң соонаң тізең ол прай ырҷыларын оттап алза, анаң на ағаа хуйах кистірчелер, ат адапчалар. А аның алнында ол иди чӧрче. Аннаңар анда мындағ, ниме, хынығ моменттер пол парчох. Пу «Ах чібек арығ», Семен Прокопьевич Кадышевтің пазылған. Ол нимеде сыхханох. Анда сірер пілчең поларзар. Сюжет хоостыра идӧк пу Алып ханның палазы пірдее ниме чох халча. Анаң ол, ниме, ырҷыларнаң чалысча. А позы хубы чалас, аннаңар уйатча. А Ах чібек арығ ол позы тӧреен, аннаңар ол аны сизінминче, ол аны сӱр чӧрче. Ол тігінізі тізең уйатып, анаң тис чӧрче. Анаң ол соонаң тіпче, хайди, тіпче, мині сӱргезің, тіпче, нинҷе хынын тобыра чӧргебіс. Ну, уятха киргезің. Вот андағ нимелер учурапча, аннаңар мин сағынчам, пу Чабал алыптарда идӧк андағ, ниме, персонажтар пар полар. Но анда кӧзідімге пу Радловтың анда алыптығ нымағында, анда пір алыптығ нымах, хайда кӧзітчелер пу инейді. Ол позы пір саңай, ниме, тоғыс атха мініпче. Ырағы андағ улуғ. Но андағ алай ба пу, ниме, нинҷе-нинҷе ызырғалығ чӧрчелер. Аннаңар пу гипертрофированный тіпчелер же, гиперболический андағ персонажтар пар. Олар пынаң пасха полчалар пістің алыптардаң. Пілдім. Так, сурығлар паза пар ба? Мында ещё комментировать ползам, мында кем, сірерлерні кӧріп писпинчеткен кізілер сурапчалар. Книгаларны алыптығ нымахтаңар хайда алып аларға чарир, Ольга айфонын мында кірген, сурапча, хайда алыптығ нымахтың книгаларын аларға чарир? А, алыптығ нымахтаңар, ниме, научное исследование. Ну, постар киректер, научный исследованиелер, вот хайда сынап алдың? Ну, пістің секторда тоғынчатханнар, олар статьялар пасчалар, оларны интернетте табарға чарир. А интернетте? Я, интернетте пар олардың статьялары, азых доступта. Ну, и кемнің, Надежда Степановна Чистобаеваның монографиязы арса анда пар. Аны институтта чарир сурирға. Чистобаеваны пар тілерге керек. Нина Семёновна, комментировать полза. Я, пістің институттың библиотеказында, мин сағынчам, прай ХакНИАЛьның библиотеказында алыптығ нымахтаңар ниме пазылған, анда кӧр поларға чарир, пістің, сірер пілчезер, я, мының алнындаң сығара учёный записки сыхчаң. Анда фольклордаң айғасхан улустың тоғыстары пар, я. Анаң монографиялар удаа ла сыхпинча пістің алыптығ нымах хоостыра. Ол саринаң піске сала табырах тоғынған полза, тоже чахсы поларҷых, я. Алыптығ нымахтаңар ам даа пістің итчең тоғыстар кӧптір. Пістің институтсар айланарға чарир, мин сағынчам, паза пістің алыптығ нымахты істесчеткен учёныйларның, наука тоғынҷыларының чоохтас, олар хайдағ-да чарыдығлығ тоғыстар пирерҷіктер тоже, я, чарыт пирерҷіктер. Паза постарының тоғыстарына ссылкалар пирерҷіктер, мин сағынчам, аннаңар анда анзының хоостыра. Чарир пістің институтсар айланарға. Пу індіркі тӧӧдегі ӱгретчі, хакас литературазының, тілінің литературазының ӱгретчізі полар, я. Ольга, отчествозы кӧрінминче. Ол сурчатханға кӧй. Мындағ сурығ паза, пу алыптығ нымахтарнаңар алынҷа арса сайт ибізерге, ниме, ӱнетін алыптығ нымахтаңар. Анда кӧп материаллар, мин позым итпес, идерім тібинчем. Анда кӧп кізілер кирек, анда мындағ, оңдайлығ сайт чізе. Ну, кирек андағ нимелер. Дее алып нымах хоостыра тӧстелчеткен пу культураны кӧзідімге алза, пӱӱнгі туста вот, ну, Вячеслав Николаевич Кученов чізе, Кучен Айча Арсайын, ол алыптығ нымахтарны салча. Анаң пу киректерді, анаң алыптығ нымах хайди чоохтасты парча, кемнер хайди чоохтанча. Позы алыптығ нымахтар текстер, я, и аны хоостыра кӧдірчеткен культура, мин санапчам, алынҷа сайт иде кирек. Вот именно алыптығ нымах. Андағ минің кирексім. Мин ол андағ текстерні хайди-да, андағ сайтха кірчетсем хайди-да. Кӧрчетсем материалларны. Ну, якуттарның, оларның Олонхо, ӱнетін сайт пар. Оларның анда институт пар, ӱнетін Олонхоны ӱгренчеткен. Аннаңар мин сағынчам, пістің специалисттер саны хоос парза, анда даа андағ сайт идерге оларның тус поларох. Ну, а піди ам килер чыл алыптығ нымахтарның чылы. Мин сағынчам, соонаң арса пістіңнердің, ниме, сағыс полар, научно-популярный оңдайынҷа арса пірее кинде тимнебізерлер. Например, «100 вопросов алыптығ нымахха». И прай нинҷе сурығлар пар, оларға нандырығлар дайджест чіли. То есть, ну, научно-популярный саринаң, ниме, тоғыс полар, сағынчам, кӧмезернің алғыда. Арса система образованиезар идӧк, я, кирек алыптығ нымахты кирерге же. Вот ол школьный образованиеға хайди кирерге кирек. Уже ӱгренчелер. Орта чоохтаза, пістің пу совет ӱлгӱзі алнында полған за, хайди, орта чоохтаза, мындағ айтыс тузында, я, андағ алыптығ нымахтар ысчатхан тузында кічіг палалар ӱгренҷеңнер, я. Олар ӱгренҷеңнер пу чуртаста алынарға чағын, кӧрерге, я. Анаң, мин сағынчам, ол алыптығ нымах, ол пістің традиционный образованиеға чағын ниме, я. Аны хайди дее кирек, пӱӱнгі кӱнде, мин сағынчам, хайди кирек аны система образованиеға кирерге, и паза ол пу обязательно поларға кирек са. Чтоб пістің палалар пілгеннер, олаңай ла нимес анда хайдағ хайҷылар полғаннар, я, а пілгеннер хайди Алтын Арығның сюжетін пілгеннер, я, сӧстерін пілгеннер, чоохтанғаннар. Мин сағынчам, ол хайди дее, ол арса совет старейшин кирек андағ инициативаны кирібізерге, чтоб пістің образованиеда ол ниме полған. А піди нимес, хаҷан тіпчелер, региональный компонент, а піс же основной компонент, піс же не просто региональный компонент. Піс мында кирексіс хайдағ-да момент, ол образовательный системада, да, законодательствода, прай чирде піске кирек хайдағ-да пос кибір, пос оңдайның, ниме, оңдайларын кирерге. Обязательно системаға же, чтобы аны ӱгренгеннер палалар. Аха, анда пу сурығны чарыт пирем, я. Піс, ниме, ну, учебниктер тимнепчетсе, мин араласчам анда, аннаңар пизінҷі класстаң 11 классха читіре пу хакас литературазы учебниктерде пар анда чардых, фольклор чардығы, я. Анзы пілдістіг, читкіҷе нимес, и читі класстаң ала ӱгренҷілер алыптығ нымахты ӱгренчелер. Ниме, піс алыптығ нымахтаңар нинҷе пістің істезіглер пар, ол материалны школаға піди тимнеп, адаптировать полып пирчебіс олғаннарға, паза олғаннар алыптығ нымахтың кизектерін ӱгренчелер. кизектерін ӱгренчелер, хығырчалар. Иң пастағы алыптығ нымах ол «Албынҷы». Хайзын олар школада ӱгренчелер, я. Аннаңар мында хайди даа мин нинҷе-де чыл мының алнында чоохтанғам, пістің фольклорды предмет чіли кирерге кирек. Ол прай мында, ну, хайди теория саринаң паза олғаннар, ну, анда прай тахпахтар толдырарға ӱгрензіннер, я, прай нименің, пістің фольклорда чонның прай, ну, кибірлері, тілінің пайы, прай нинҷе-нинҷе чӱзер чыл пӱткен сағызы прай анда фольклорда кӧрче, я. Аннаңар піс аны олғаннарға сиртпезебіс, ол кӧп ниместең читіп одырча, я. И пу халғанҷы учебниктерді тимнеенде, Мария Петровна Боргоякова, ол фольклор сарин, ол методика саринаң фольклорды хайди олғаннарға пирерін чахсы кӧрче. И піс анда халғанҷы учебниктерде фольклор материалын кӧп арах пир салғабыс. Уроктарға чар салған, саны хозыл парған фольклорға, я, пирілче. Пілдістіг, пӱӱнгі кӱнде хакас литературазы, хакас тілі частары хызырыл парғаннар, я, аннаңар ӱгретчілер аны чахсы пілчелер, я, аннаңар пирілгенде пу объёмны ол частарға киріп аларға, анзы сидік пілдірче ол саринаң. А так, ӱгредігде, я, пар ол ӧӧн программада хакас тілін тоң, хакас палалары чоохтасчатхан, хығырчатхан, пасчатхан ӧӧн программаға киріл парған ол, я. Паза кӧп нимес сағам пу хакас тілін сала-сула пілчеткен олғаннарға идӧк материал фольклордың пирілче. Мындағ, ну, кӧп нимес, че анда частар уғаа асхынах. Вот ол саринаң сурығ турча, я. Аннаңар хаҷан піс пу материалдаңар чоохтасчабыс, олғаннарға читкіҷе нимес, ағаа хоза піс ине тілінең пу алыптығ нымах, Зинаида Андреевна аны тастабинча, чахсы парча, я. Алыптығ нымахха чарыдылған ӱнетін пу ине тілі марығ иртче, я. Вот анда идӧк олғаннарға, ӱгретчілерге оңдай пар алыптығ нымахты сала толдырарах хығыр, оңнап, ӱзӱр, анда сценаға сых, хайдағ-да нимелер иткілерінде, я. Вот андағ полызығлығ тоғыс піс ине тілін азғар апарчабыс школаларға ол саринаң. Ам пу чыл идӧк, ам килер неделяда піске салтарлар идерге кирек, я. Пу чыл илееде школалар постарының нимелерін, «Албынҷы» алыптығ нымах хоостыра марығ парча пу чыл. Аннаңар анда вот андағ полызығлығ тоғыс идерге кирек ол саринаң. А частар хозылған полза, или пу, хайди тіпчелер, хоза ӱгредіг частарын алған полза, доп образованиенің, я, идӧк алыптығ нымахха, фольклорға піди чарыт, пістің тоң хакас школаларда. Прай школалардаң ары чоох парбинча, пілдістіг, я, анзы идӧк тузалығ поларҷых, мин сағынчам. Вот Башкортостанда анда пу общественниктер тоже, ниме, тоғын парчалар, олар постарының пу кибірлерін же пирчелер, тіл ӱгренерін идӧк кӧдір парчалар. Олар анда ӱнетін пу олғаннарға летний лагерьлер итчелер. Анда олар, килген палалар кибірлерді ӱгретчелер, башкирлердің тілін ӱгретчелер. Ну, идӧк оларның тоғынчалар пу, ниме, Урал Батыр, постарының, ниме, эпостарын ӱгренеріне. Аннаңар мин сағынчам, пу чайғы туста оңдай пар полза, идӧк лагерь оңдайынҷа иртірчедерге чахсы поларҷых. Хайда кем хынча тадар тілін ӱгренерге. Олардың, тадарларның пу кибір чозахтарын пілерге. Анда ӱнетін кізі кирек. Пістің, Евгения Семёновна, пістің андағ лагерьлер идӧк тоғынчалар. Ӧӧн пу 22, 24, паза национальный школадағы уже нинҷе-нинҷе чыл «Звёздный» лагерьде ол ӱнетін идӧк, паза пу «Берёзка» лагерьде хакас тілі пілчеткен олғаннарны, ниме, андағ вот ӱгредіг программазы ла нимес анда, я. Хоза пу культура хоостыра, кибірлер хоостыра андағ тоғыс идӧк апарчалар. Ну, чахсы андағ даа. Я. Ну, тоғыс асхынах, ам даа итчең ниме кӧп, я. Ол хайдағ нимеге анда олғаннар ӱгренчеткеннерін паза ӱр нимес Майнагашева Евгения Валерьевна иртірген идӧк, ниме, квест, пу пістің чон культуразы хоостыра, я. Мин анда вот пістің пу мифология, фольклор сюжеттері хоостыра идӧк олғаннарға нимелер тимнеем. Анда вот андағ тоғыстарның, ниме, ну, хайди формаларын алыстырарға кирек, олғаннарға чапсых ползын, я. Пістің анда читі группа полған, и піс, мин 20 минута пір материалны читі пасха группаға чоохтапчам, я. Анаң олар парчалар, кӧзімге алза, Ирина Дахпашева анда тахпахтаңар, кӧглердеңер чоохтапча, я. Анаң андар пасхазынзар парчалар, я. Анаң олар позының школазынзар киліп, олох материалды пасха олғаннарға чоохтап пирерге кирек полчалар. Вот андағ идӧк ниме полған. Анаң Ол квест тоозылғанда, ол Российское движение школьников хоостыра парғаннар. Анаң ол квест тоозылғанда, олғаннар полған, ниме, хайдағ-да постарының проекттерінең сыхханнар, и аймах пасха пістің, ну, хакас предпринимательлер оларға ахча пиргеннер, вот ол нимені хайди даа реализовать поларға, я. Аннаңар мин сағынчам, піске ол саринаң идӧк школаларға хабазарға кирек, піди ол палаларның сағыстарын алғыдарға, я. Школа пӱӱнгі кӱнде піс кӧрчебіс, я, прай аны посха артын, аның итчең андағ оңдайы чоғыл. Аннаңар вот мындағ халых пірігістер, ол саринаң піс, наука тоғынҷылары, я, культура тоғынҷылары, ол саринаң тоғыс апарарға кирекпіс. Паза алыптығ нымах хоостыра Пётр Васильевич Курбижековтың чайаачызы хоостыра сурығлар пар ба? Пар, минің ам даа сурығ, чарир ба? Че. Ниме, ну, сурығдаң нимес, пу искен чоохтар, конечно, мин пазох хати чӧпсінчем, кем Евгения Семёновна мындағ матлама тоғызына чазатхан тоғыс. Чарир ба, ниме, Нина Семёновна, вот, чоохтас поларға сірернең хада хайди-да сірер пілігҷізер. Пу алыптығ нымахтардаңар арса алынҷа мындағ тоғазығлар ит, вот хайди ам парча чізе. Арса ине тілінде аны пастап аларға ол чӧрімні, сыбыра, ну, айда пір-ікі хати арса, я, чоохтас, чоохтас, хайди-да чоохтаза, чоохтаза киліп, ӱнетін алынҷа мындағ кӧрігліг курстарда, тӱзіс, арса курстарда поларға чарир. Вот Нина Семёновна чоохтапча, мында ӱнетін алынҷа учебникке уже чоохтас парған, андағ пар уже ӱгредігліг ниме. Арса ине тілін аны узарыбызарға, и ағаа одырыбызарға, уже матлама одырыбызарға. И ол алыптығ нымахтар уже толдырдың, толдырдың, толдырдың чоохтан одырарға. Хайдағ-да, вот, хайдағ-да темаларны пӧл поларға, чоохтас поларға, и хайдағ нимелер хоостыра сыбыра. В общем, ол темаларны мин сағынчам. Мин сағынчам, я, чарир, пістің лекторийде дее мында, я, цикл саларға чарир, алыптығ нымахха чарыдылған, я. Паза мында ол лекторийге пістің чииттерні хада тартса, хайда-да олғаннар аралассыннар, я, вот ол саринаң ӱгретчілер араласса, мин сағынчам, анзы уғаа тузалығ полар. Мында хайди-да чарир, сағын кӧрелер анзын, я, нименің пістің Евгения Семёновна, паза пістің фольклор пӧлігінең хада. Мин сағынчам, анзының піске пірдеезі хайди чаратпин полбас, андағ ниме идерге, я. Кізінің кӧңні поларға кирек, паза пістің хайди-да позыбыстың тузыбыстағы чарыдып, и чонға, уламох ол пістің Zoom-да даа итсе мында, я, ол интернетте полар, я. Пасха кізілернің аны идӧк кӧріп, истіп алар оңдайлары полар. Мин сағынчам, анзы чахсы поларҷых. Андағ даа грант паза алар килер чылға. Алыптығ нымахтың чылына грант оңдайынҷа пазыбызыбыстыр. Анаң пу чоохтасхан чоохтарны хоостыра пірее кинде сығарыбызыбыстыр. Анда даа научно-популярный оңдайлығ. Мында кирек, мин сағынчам, орта, мында пӱкӱле иде кирек, я. Мында театрдың, я, пу прайзы хада чыылызып алып, пір нимені, я, прайзы архивнең кӧрібізерге, идібізерге, я. Анда даа удур-тӧдір полызып, удур-тӧдір пілізіп, піс арса андағ чон нимені кӧдіріп аларбыс. А піди тастыхти кем-де анда, ну, итче, мында кем-де итче, піс тастыхти кӧмес пос алынҷа анда хайынчабыс, анзы орта нимес. Мында кирек пірігерге, я, прай саринаң. Хайдағ-да, мин сағынчам, общий хайдағ-да цель поларға, и піс аны прай архивнең идібіс. Кирек полза, анда спектакль турғызыбыс, андағ общий полған, общий направление полған уже, одновременно прай саринаң піс аны алчабыс, итчебіс. Анда даа хынығ полған. Олег Валерьевич, андағ даа сурығ піди турча. Сірер андағ даа тимдезер, неделяда пір хати 20 минутадаң алыптығ нымах хызыға кизі и видеоға сығарарға YouTube сар, неделяда пір хати. Мин піди истіпчем сірерні. Давайте иди. Сразу идерге, чоохтаныстың, я. Раз чоохтаныстың предложение, значит, идерге кирек. Ну, хайди-да, инициатива наказуема тіпчелер. Ну, піс ам алза, пу, ниме, ну, мин сағынчам, піс театрның алыптығ нымахты, вот, пу чыл алыбыс, я. Анаң аны прай орта идіп алып, орта идіп алып, чахсы и тимнеп алып, я, анда мағат иптіг, чахсы, оңдайлығ режиссёрды пеер тартып, пістің ам, мин сағынчам, мында арса полар оңдай сығарыбызарға же мындағ алыптығ нымах. Театр, спектакль театрының оңдайынҷа же. Анаң музыканттар отдельно, я, орта чоохтапчазың. Анда хайди дее, вот, Слава Кученов аның айғасча, оларның палалар анда ӱгренчелер, я, ойнапчалар. Піске ол, хайди, прай саринаң ноға мин тіпчем, піске сынында пу хайдағ даа алыптығ нымахты алза, аны кирек ӱзӱрерге, аны кирек орта прай саринаң кӧрібізерге. Піди олаңай нимес, а то піс аны алза, хайди тіпче, кемзі, Чанархов салғабыс, я, анда, ну, современный спектакль пілдістіг, но алыптығ нымахты кирек тирең хазыға. Тирең хазыға, прай саринаң кӧрерге, удур-тӧдір полызығ же арса, мин сағынчам, анда даа пістің улуғ ЮНЕСКО-ға кірерге оңдай полар же. Ол даже театр оңдай хоостыра же кіріп аларға же. Піс алыс анда Лондонда, алыс мында алыптығ нымахты чызыбыс. Прайзы мостымарлар. И, ну, мин сағынчам, піди прай саринаң кӧрерге. Арса, грант пас саларға, анда аниме идібізерге же, пӱӱн уғаа современный форма, ниме, молодёжная форма, пу, ниме, рассказ истории же анда, про богатырей, идӧк же анда, японецтер итчелер зе. Миллиарды просмотров ютубта же. Аннаңар, мин сағынчам, пістің оңдай пар алыптығ нымахты идӧк кӧдірібізерге. Ну, удур-тӧдір кізі. Олег Валерьевич, Олег Валерьевич, кӧріңер, спектакльді сірер пока турғысханҷа 2-3 чыл иртер, я. Аны же хайди-да сразу идерге кирек. Мин кӧзідімге алзам, ох, ноо чоохтапчам. Кӱстенчем, вот Моисей Романович Баиновтың чаанаң «Хан Тӧңіс» алыптығ нымағы пар. Мин аны давай хығыр кӧргем. Ну, хығырчатханда кізі олаңай ла хығырбас, мин давай позымның хомай, конечно, мин тың махталама хығырбинчам, че хығырчатхан текстің кӧместең нинҷе-де кӧріг ит салғам, мин анда пілбинчем нинҷе. Чарым чолда турыбысхам, анаң андар итче пар чізе. Полған кізі, полған алыптығ нымахты хығырып, піди, пастағы туста олаңай ла хығырыбызарға кирек. Анаң уже чоохтаза ӱзӱрерге кізі. Конечно, сірер уже хығырыбыстыңар, сірер уже істезер, сірер пілчезер. А олаңай чонға даа хығырыбызарға кирек пурнада. А пірезіне хығырарға маң чоғыл, а пірезі чӱрее исче чізе. Ну, пас чӱр пола исче. Вот мин кӧрімге алза позым ай идечем, но чтоб хайди-да чағын пол поларға, и Моисей Романовичтің «Хан Тӧңізін» хығырчам и видеоға ӱнетін. Андағ арах тоғыстар полза, артисттер, тем более, ведь олар чайалған сӧстең, олар мағат чоохтанарға чайалған кізілер, олар олаңай хығырбастар, олар хайди-да чапсыда хығырарға киректер. Вот Олег Валерьевич, ол кӱліп одыр, я. А сынында олар текстерді хандырып, піди ниме итіп, я, полған сӧстең тадин хап, я, піди кӧглерні хайди-да оформлять полып, хайди чатханнар ойнапчаң, аны пурнада хығырарға кирек. А театр ол уже мағат, конечно, мин пілбинчем, ол, конечно, хандыра, пурнада хығырарға кирек піске. Ну вот, ам соңғы тоғазығға читіреміз, ам, Евгения Семёновна, пістің ещё алыптығ нымах хоостыра, Пётр Васильевичтің хоостыра тоғазығлар полар, я, ине тілінде лекторий, да? Декабрьда полғлар. Аха. Я, анаң ары прайзы, кем аралазарға сағынча, сурығлар паза пос сағыстарын тимнеп салалар. Хайдағ-да схема ба, хайдағ-да ниме полар, алыптығ нымахты сыннаң даа чонның чуртазына айландыр, хайдағ ниме пістің тоғыстар поларға кирек, я, анзын сағып кӧрелер. И ниме пілдістіг, я, пӱӱнгі кӱнде алыптығ нымахтың хайдағ полған 30-40 чылларда, я, алыптығ нымах пӱӱнгі кӱнде ол формада чуртабинчатханын, я, пілдістіг, я, хайди хайҷа килче, прай чонны чыып, толдырчатханын, я. Пӱӱн ол идӧк чуртир, че аның чонның чуртазында оңдай алыс парған, піс аны прайзы пілчебіс, я. Хайди Семён Прокопьевич Кадышевтің ары чоохтанды, уғаа чапсытхан мині. Хайди тіпчем, книганы, пастағы алыптығ нымах книгада сых парғанда, ол аны тутхылап, кӧргілептір піди, ам алыптығ нымах мында чуртаҷаң, но иди чоохтантыр же. Анаң ары ағаа пілдістіг, я, піске пілдістіг, ағаа пілдістіг полған хайди алыптығ нымах тіріге толдырҷаң ниме, чатхан хағып, я, хайди ол піди чаҷынға кір парған же. Анаң ары вот, мин тіпчем, алыптығ нымахтың энергетиказы просто піди олаңай ла чіт парарға, аның андағ оңдайы чоғыл, мин сағынчам. Анаң ары пістің чонда ам даа чуртир ол, че аның чуртапчатхан оңдайы алыс че, я. Анаң ары мин сағынчам, ам даа алыптығ нымах піске сағыс хозар, кӱс хозар, и полызар піске мының мындар тілібісті хайраллирға, я. И анзын сағып кӧрелер, чоохтас кӧрелер, хайди ХакНИИЯЛИ, культура саринаң, я, халых пірігістері, хайди піс алыптығ нымахты чонның чуртазына сала толдырарах иде кир полар оңдайларыбыс пар. Ну, я. Че, чоохты хайди, мына соонаң тоозалар ба? Сурығлар чох полза, мының, я, чоғыбыс тоғазығны тоозалар, я. Соңы тоғасханҷа, пазох алыптығ нымахтаңар чоох парғанҷа, Пётр Васильевич Курбижековтаңар чоох парғанҷа, сағын салыңар, сурығлар тимнеңер, я. Пістің мында тоғазығлар полар. Аннаңар паза тоғасханҷа, я, хазых полыңар, хазыхтарың хайраллаңар. Мында халғанҷы комментарий чоохтадым, айфоннаң кем Ольга чоохтапча. Алыптығ нымахтарны Казановканың юрталарында хығырарға хығырчам. Вот, ну, кем ол, Ольга, я? Ну, кемнің айфон Ольга мында пас. Ну, пілбинчем кем. Аха, аха. Мин сағынчам чоохтабызарға ниме, алғыс, урғах хынығ пӱӱн чоохтазығ полды, истіп алдым хынығ нимелер. Хайди, хаҷан даа алыптығ нымахтаңар чоох пасталча, наа нимелерні истіп одырчазың. Мындағ лекциялар уғаа тузалығ сағынчам. Пісінде меге кем дее чоохтаанда, корреспондент хайҷыны пасчатханда, ханҷа-ханҷаға тее пастыр, анаң соонаң ла піліп алтыр, ол алыптығ нымахты пасталча, ие тіп чоохтанча же. Ол тағ кізілерін ме, алыптарды ма хығырчатхан, аны пірдее чоохтап пирер же. Андағ сағынчам, час нимелер толдыра полар, аның ӱчӱн хынығ полар, алғыс ползын, андағ ниме тоғыс апарчазар же. Аха, сірерге алғыс ползын, хада пӱӱн полған пістің, я. Че. Че, ниме, тоозалар ба? Я, мының мындар, я. Анымҷохтар прайзына, я, паза тоғасханҷа. Алғыс прайзына. Ну, ниме, Казановказар парза, кирек хой анда аларға, хой суғарға, анаң соонаң чоохтазарға же. Чай ізіп. Андағ оңдайнаң апарарға. Мин пасчам, аны мында пос алынча чоохтазарға ниме дее чарир.